Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-muallif hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Faslun, pada menyatakan segala uzur yang mengharuskan meninggalkan jamaah. Ini suatu pasal pada menyatakan segala uzur atau alasan yang membolehkan tidak salat berjamaah. Bermula segala uzur yang mengharuskan meninggalkan jamaah itu amat banyak. Banyak sebabnya yang boleh meninggalkan salat berjamaah. Setengah daripadanya hujan dan embun yang membasahi akan kain. Pada siang atau malam, jika kesakitan ia dengan dia. Hari hujan atau embun, baik di siang hari ataupun di malam hari. Kita ini kada tahan behujan. Kahujanan kada tahan kan. Nah, boleh kada sembahyang berjamaah. Tapi tetap ai wajib sembahyang di rumah. Cuma ka masjid nih, boleh kada ka masjid, boleh kada berjamaah. Jika kesakitan ia dengan dia, kita kada tahan kalau kena hujan. Dan jika tiada kesakitan ia dengan hujan itu, karena tiada ia lebat, hujannya kada lebat, gerimis ja kan. Nah, kalau gerimis kawa aja mendatangi. Apalagi parak aja rumah kan dengan masjid. Kalau gerimis sedikit aja, nah, itu kada uzur. Nang uzur ini hujannya lebat. Dan jika tiada kesakitan ia dengan hujan itu, karena tiada ia lebat, hujannya kada lebat. Atau ada ia lebat, ataupun hujannya lebat, tetapi ada baginya kenaungan di jalan. Rumah besambung-sambung nih kan. Mun kita bejalan, nah, liwat-liwat halaman orang, kada kehujanan. Walaupun hujannya lebat, tapi kada kana banyu. Kawa aja liwat nang halaman rumah orang tadi, nah. Kada kehujanan, besambung-sambung rumahnya. Kada uzur. Nang uzur ini karena kahujanan, kadada kanaungan. Tapi jar guru di Barabai lah, kalau kada khilaf, walaupun jar sini, walaupun ada payung, kita nih ada payung, hujan labat. Hujan labatnya itu, nah, kita uzur. Walaupun ada payung, boleh aja jua kada berjamaah. Walaupun ada payung, tapi hujannya labat. Termasuk uzur jua. Uzur boleh kada berjamaah sembahyang. Tapi tetap aja sembahyang di rumah wajib, sembahyangnya wajib, cuma nang bajamaahnya. Kalau hujan labat itu walaupun ada payung, nah, kada wajib mendatangi masjid bajamaah. Atau baginya ada kanaungan Nah, uzur itu labat lah, hujannya labat. Kadada kanaungan itu uzur. Atau ada ia labat tetapi ada baginya kanaungan di jalan. Nah, macam rumah tadi basambung-sambung rumahnya sampai ke masjid. Kawa haja kan kada kahujanan. Dan tiada takut ia akan ketitikan air yang mutanajis atau yang mustaqzar daripada saqaf. Saqaf ini bahasa Arab, bahasa kitanya atap. Pas kita maliwati itu, nah, kadada titik banyunya nang dari atap itu, banyu yang kutur. Kan biasa di atap itu ada nang tahi burung kan. Nah, kalau tahi burung itu kalau hujan, nah, pasnya titik dari atap itu kana baju kita, najis kan. Nah, walaupun kawa liwat situ, tapi kalau katitikan di atap nang kana najis tadi, misalnya nang tahi burung tadi, nah, pas hujan titiknya banyunya. Kalau kana baju kita kan najis. Nah, uzur jua itu. Kita nih misalnya dari rumah, contoh aja rumahnya bersambung-sambung sampai ke masjid. Tapi di atas atap itu ada burung, burung biasa, burung merpati itu, nah, kan biasa beraknya di atas atap situ. Nah, kalau kita liwat, kalau ada nang katitikannya itu, nah, katitikan air hujannya itu, nah, maka di atas nang atap itu pas burung tadi berak, kan najis katitikan air itu. Nah, walaupun bersambung-sambung rumahnya, tapi kalau bisa katitikannya itu, nah, kada wajib sembahyang berjamaah. Dan setengah daripadanya lagi nang bulih kada sembahyang berjamaah, angin yang sangat keras. Angin ribut, teh ngarannya anu, angin kambasannya angin ribut, angin kencang, ngarabahan pohon-pohon, rabahan tuh han. Kita bajalan tahuyung-huyung bajalan. Kada hujan, kada, cuma angin. Angin kencang. Nah, kalau ada angin kencang itu, kita kada wajib sembahyang berjamaah. Boleh sembahyang di rumah aja. Kada ke masjid, kada berjamaah. Angin yang sangat keras atau angin yang sangat sejuk. Angin ini kada ribut, kada, cuma dingin banar anginnya. Angin berhembus nih, dingin banar. Terasa is anginnya. Kalau kita keluar rumah, kada tahan, menggigil banar kan. Menuju masjid nih, dari rumah menuju masjid menggigil kedinginan. Anginnya anu, angin dingin berhembus. Kada deras, kada, cuma dingin banar. Nang serasa is anginnya. Nah, itu uzur jua, boleh jua kita kada ke masjid berjamaah. Angin yang sangat keras atau angin yang sangat sejuk pada malam, di malam hari. Tiada pada siang. Jadi kalau hujan tadi lah, nang hujan nang lebat tadi, siang kah malam kah, itu uzur kita. Nah, tapi kalau nang, apa ngarannya, angin nang sejuk tadi, nang angin nang dingin banar. Nah, itu kalau malam, malam nih anginnya, berarti kan maghrib isya nih. Macam kita nih kan malam nih, sambahyang maghrib isya. Uzur itu kalau anginnya macam angin dingin tadi ada. Angin sangat dingin berhembus. Nah, menggigil kita keluar dari rumah menuju masjid. Nah, di malam hari, nah itu uzur kita. Tapi kalau anginnya itu berhembus nang sejuk tadi siang, kada uzur. Karena kalau siang kan bisa jadi kita tahan kita siang. Karena siang tuh ada hawa panas, jadi ibarat dingin kada dingin banar. Tapi kalau malam ini kan hawanya sudah dingin bedahulu. Ditambah lagi nang angin nang sejuk tadi, angin sangat sejuk, angin sangat dingin. Nah, kada tahan kita, menggigil, kedinginan. Nah, jadi kalau angin nang sejuk itu kalau malam angin berhembusnya kita uzur berjamaah. Tapi kalau siang kada uzur. Nah, jadi malam tu lah maghrib, isya, subuh. Nah, subuh kan masuk malam, dingin jua tuh. Jadi kalau zuhur, asar, angin nang sejuk ini kada uzur di siang hari. Kalau ada di siang hari berhembus angin yang sangat dingin, nah, tetap wajib kita berjamaah sembahyang di masjid, wajib kifayah. Kalau malam berhembus anginnya, nah, uzur kita, boleh kada sembahyang berjamaah di masjid. Jadilah angin tadi, angin yang sangat keras atau angin yang sangat sejuk pada malam hari, uzur kita, tiada pada siang hari. Nah, karena besar masyakat, besar payahnya pada malam, tiada pada siang. Jelas ai kan? Kalau malam hari anu hawanya sudah dingin, angin berhembus nang sangat dingin tadi pulang. Nah, kada tahan kita. Tapi kalau siang kan hawanya panas siang ini. Kalau angin nang sejuk berhembus, tahan ja kita. Malahan mungkin nyaman kan. Waktu kepanasannya angin berhembus, tahan ja kita. Walaupun angin yang sangat dingin berhembus tapi di siang hari, nah itu kada uzur karena kita tahan haja, kada masyakat, kada sulit. Kalau malam, nah kita bisa kada tahan. Jadi kalau berangin, angin berhembusnya nang sangat dingin tadi malam hari, uzur kita, boleh kada sembahyang berjamaah. Kata Imam Asnawi, waktu subuh dihubungkan ia dengan malam pada malam yang demikian itu. Jadi kan kalau malam tu berarti tiga sembahyangnya, maghrib, isya, subuh. Nah, jadi kalau berhembus di waktu malam, angin itu berhembus yang sangat sangat dingin tadi. Nah, kita uzur sembahyang, maksudnya boleh kada sembahyang berjamaah nih, maghrib, isya, dan subuh, karena subuh termasuk malam. Dan setengah daripadanya lagi boleh kada sembahyang berjamaah, sangat hangat. Bahasa kita panas banar anu hawa nih. Sangat hangat dan sangat sejuk pada malam atau siang karena masyakat harakat keduanya. Nah, ini mungkin kan di daerah nang iklim nang sangat panas atau sangat dingin. Kalau kita ini kan standar aja Indonesia nih, nang di luar negeri itu nah macam di Arab, di Makkah itu kan. Nah, iklimnya bila panas, panas banar. Bila dingin, dingin banar. Sampai keluaran darahnya kan di puri-puri itu nah kalau kedinginan. Nah, itu boleh, boleh kada sembahyang berjamaah. Kada usah ke Masjidil Haram, sembahyang di hotel aja. Mungkin kita waktu misalnya waktu berumrah kan. Nah, hawanya sangat dingin. Nang sampai keluar darah di puri-puri. Itu dingin banar berarti kan. Nang minus berapa anu derajat. Nah, uzur jua, uzur berjamaah, boleh kada berjamaah sembahyang. Nang kalau panas banar kan sampai nang meleleh, nang aspal tu nah meleleh. Panas banar berarti. Boleh jua kita kada bajamaah di masjid. Uzur. Jadi sangat panas dan sangat dingin di siang hari ataupun di malam hari. Dan setengah daripadanya lagi boleh kada sembahyang bajamaah, sangat lumpur di jalan pada malam atau siang, karena takut ia daripada kana lumpur atau tergelincir kaki inya. Nah, lumpur di jalanan, di jalan ni balumpur. Mungkin hanyar di apa ngarannya, hanyar dibangun jalan kan. Kalau kita ni kadada lagi pang, sudah baaspal anu kan, jalan nyaman sudah. Mungkin bahari ada nih jalan hanyar dibangun. Nah, tanah nang apa ngarannya, tanah liat kan ngarannya, nang becek gitu nah. Nah, kalau kita liwat bisa tergelincir. Nah, kana lumpur. Jadi uzur itu, boleh kada sembahyang bajamaah. Bahari kan macam itu bisa. Wahini makanya kadada lagi di kampung-kampung yang sudah baaspal kan, jalan nyaman sudah. Kalau bahari nang lumpur itu bila hujan, apalagi hujan labat kan. Nah, lumpurnya itu becek banar anu jalan. Nah, kalau jalan becek, uzur jua itu, boleh kada sembahyang bajamaah. Dan setengah daripadanya lagi boleh kada sembahyang bajamaah, sangat lapar dan dahaga. Lapar banar lawan haus banar. Itu menghilangkan keduanya akan khusyuk. Maka hendaklah didahulukannya makan atau minum atas sembahyang. Jadi makan dulu, minum dulu, nah hanyar sembahyang. Kalau kita ni lapar banar, ya macam puasa tu kan, lapar parut. Pas ja bukaan, buka bersama tu makanan dulu kan. Nah, hanyar azan. Renya imbah azan jangan langsung sembahyangan. Nah, makanan dulu, karena kita parut lapar, haus, apalagi nang harinya pas hari-hari panas. Kahausan tu pang. Seharian kan baanu balapar nih. Jadi makan dulu, minum dulu supaya tenang sembahyang. Karena bila parut lapar, haus, tu gelisah sembahyang. Makanannya ada kan, nang dimakan, nang diminum ada jua. Jadi makan dulu, minum dulu, hanyar sembahyang. Sangat lapar, sangat dahaga. Nah, itu menghilangkan keduanya, nang lapar lawan sangat lapar lawan sangat haus tadi, menghilangkan akan khusyuk. Maka hendaklah didahulukannya makan atau minum. Didahulukan daripada sembahyang. Artinya makan minum dulu karena lapar haus tadi, hanyar sembahyang. Maka makan ia beberapa suap sekadar memecahkan ia dengan dia akan had lapar, batas lapar jua. Nah, cuma sakadar ampih lapar. Kada jua makan nang bahimat, nang baanu, kada jua. Inya sakadar nang ampih lapar, ampih haus, sadang ai sudah. Maka makan ia beberapa suap. Pas jangan nang nasi kutak nang kita bulan puasa tu sedikit ja nasinya. Beberapa suap ya, apalagi nang ipul kan. Kada berapa suapan. Maka makan ia beberapa suap sekadar memecahkan ia dengan dia akan batas lapar jua. Nah. Kenapa mesti makan bedahulu, minum bedahulu, hanyar sembahyang? Nah, kalau lapar tadi, karena sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza hadaral asya wa uqimatis salatu fabda'u bil asya." Artinya, apabila hadir makanan dan didirikan sembahyang, maka mulai ulih kamu dengan makan. Nah. Urang ni kamat sudah. Cuma kita ni lapar parut. Nasi ada jua kan disediakan sudah. Nah, jadi makan dulu, makan dulu. Maka mulailah ulih kamu dengan makan. Nah, Nabi menyuruh macam itu. Kita ni bila parut lapar, makanan ada, nak sembahyang, walaupun kada berjamaah. Kita nih, kita sambil makan kan, urang sembahyangan, kita lapar nih, makan dahulu, walaupun kada sampat berjamaah. Idza hadaral asya wa uqimatis shalah fabda'u bil asya. Apabila hadir makanan dan didirikan sembahyang, maka mulai ulih kamu dengan makan. Nah, makan dulu hanyar sembahyang. Hadisnya sahih, nah, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dan lagi sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La salata bihadratit ta'am." La salata bihadrati ta'amin. Artinya tiada sempurna sembahyang serta hadir makanan. Kada sempurna sembahyang kita. Kita ni parut lapar, makanan udah siap. Makan dulu. Nah, kada apa-apa sembahyang talambat. Walaupun kada sempat berjamaah. Misalnya urang lakas nih kan. Urang balakas anu, mbah pas bunyi sirina, azannya langsung. Betul kamat. Nah, kita ni lapar parut. Nah, makan aja dulu biar aja kada sembahyang berjamaah. Nah, itu uzur. Uzur, boleh kita sembahyang kada berjamaah karena lapar parut, karena haus. Tiada sampurna sembahyang serta hadir makanan. Nah, kada sampurna sembahyang kita, pahalanya kada sampurna. Kalau kita sembahyang tapi parut lapar, makanannya sudah siap. Nah, jadi nah, supaya sampurna sembahyang kita, kita parut lapar nih makan dahulu, hanyar sembahyang, walaupun kada bajamaah. Hadis riwayat Imam Muslim, hadis sahih. Dan hanya saja telah menyebutkan ulama, ulama fikih dengan bahwasanya makruh sembahyang di dalam tiap-tiap hal yang jadi jahat di dalamnya perangainya. Kan jahat perangai ngarannya, kada karuan sembahyang. Dan sangat lapar dan dahaga itu menjahatkan ia akan perangai. Makruh sembahyang di dalam tiap-tiap hal yang menjadi jahat perangainya, perangai. Kan jahat perangai kan yang kada karuan tuh, gelisah sembahyang, itu jahat ngarannya. Parut garuruk-garuruk. Nah, pokoknya kayak itu tadi, bila kita parut lapar, haus, Nah, makanannya memang sudah sedia, makanan minumannya sudah sedia. Nah, makan ja dulu minum, makan dulu minum dulu, walaupun kada umpat bajamaah. Nah, karena itu sudah dibulih, anu, diuzurkan, dibolehkan, boleh kada bajamaah. Dan tiap-tiap barang yang menghendaki ia akan karahah makruh sembahyang, maka yaitu jadi uzur. Pokoknya tiap-tiap sesuatu yang jadi makruh sembahyang karena dia, nah itu jadi uzur yang membolehkan meninggalkan jamaah. Ya tadi. Makruh kalau manahani. Handak banar, handak banar makan nih. Nasinya sudah siap jua, cuma ditahani. Nah, itu makruh. Nah, bila makruh itu boleh, artinya boleh kita kada bajamaah. Dan dari karena ini telah membilangkan setengah mereka itu ulama daripada segala uzur yang mengharuskan meninggalkan jamaah. Nah, tiap-tiap sifat yang demikian itu dimakruhkan sertanya menghasilkan antara segala manusia yang berhukum seperti saat marah, seperti sangat marah. Nah, uzur jua. Kita nih parahatan sarik, apa ada masalah apakah? Karena sarik kita, sarik tu kan hati kada nyaman, gelisah hati, anu, kada karuan hati. Nanti di waktu marah itu kita jangan sembahyang dulu, makruh itu. Di waktu hati kita sarik, kita marah itu, jangan sembahyang, dilarang itu. Tenangakan dulu. Nah, itu uzur jua. Boleh kada sembahyang bajamaah, kita menenangkan diri dulu supaya ampih marah kita nih. Kalau ada masalah apa kan, misalnya di rumah atau di kantor atau di mana ada masalah, membuat hati kita sarik, hati kita marah. Nah, masuk waktu sembahyang, kita jangan langsung sembahyang. Tenangakan diri dulu. Nah, karena itu uzur. Boleh kada bajamaah. Karena makruh di waktu hati, karena hati kada nyaman itu makruh sembahyang. Bila makruh, artinya diuzurkan, dibolehkan kada bajamaah. Sembahyangnya gin boleh ditunda, apalagi jamaahnya kan. Nah, waktu kita marah itu nah, waktu kita lapar, waktu kita haus, sembahyangnya aja boleh ditunda, boleh kaina-kaina manenangakan dulu. Kalau lapar tadi kan bawa makan dulu, kalau haus bawa minum. Nah, kalau di waktu marah tadi bawa betenang dulu. Nah, walaupun kada umpat bajamaah. Nah, itu uzur, dibolehkan kada sembahyang bajamaah. Bajamaahnya aja, apa ngarannya, sembahyangnya aja boleh ditunda. Betenang tadi kan dulu. Betenang dulu. Nah, sudah reda marahnya, nah, hanyar sembahyang. Walaupun sembahyang kada bajamaah. Uzur. Dan hasil sekalian itu bahwasanya manakala tiada dituntut sembahyang, maka berjamaah terlebih utama. Nah, di waktu lapar parut, di waktu dahaga, di waktu marah, kita kada dituntut sembahyang. Sembahyangnya aja kada dituntut, apalagi bajamaahnya. Nah, jadi di waktu lapar, bawa makan dulu. Waktu dahaga, bawa minum dulu. Hanyar sembahyang. Di waktu marah, dibawa betanang dulu. Nah, jadi sembahyangnya gin kada dituntut di waktu nang kita lapar, kita dahaga, kita waktu marah. Sembahyangnya aja kada dituntut. Nah, apalagi jamaahnya. Nang sama bajamaahnya tu nah. Sembahyang haja kada disuruh di waktu kita lapar, waktu haus, waktu marah. Nah, apalagi nang bajamaahnya, maginnya kada dituntut kan. Han hukum kita nih, nyamannya hukum kita kan. Artinya bila kita, Allah tu manyuruh, kadang kada situ saini kada. Macam nang sembahyang nih kan, kalau kita sihat boleh badiri, anu, badiri sembahyang. Kalau kita sakit boleh baduduk. Jadi Allah tu kada mau mangarasi, mesti badiri kada. Nang mudahnya nang apa aturan Allah nih. Allah kada mau mangarasi. Ya macam lapar tadi. Punya sambahyang tu pang kada. Nah, kalau lapar makan dulu, hanyar sambahyang. Kan mudah kalau aturan Allah nih. Kada mangalihakan lawan kita, kada sulit kita. Mun nang kalau nang sambahyang, sambahyang tu pang, lapar kada tetap sambahyang, itu kan ngalih ngarannya. Nah, ada nih hukum Allah nyaman aja. Macam ya sambahyang macam kita nang sakit tadi kan. Nah, kalau sewaktu sihat sambahyang wajib badiri. Tapi kalau sakit, nah, kada wajib badiri. Nah, baduduk boleh, ini baduduk di kursi kah, duduk di apa ngaran, di kasur. Baduduk kada kawa jua. Nah, babaring kan. Nah, jadi hukum Allah ini mudah bagi kita. Cuma kita tinggal kita aja lagi manjalanakannya. Allah tu memudahakan lawan kita, gasan kita jua. Mudah kalau ngarannya nih. Waktu kita lapar, kada dituntut sembahyang. Nah, bawa makan dahulu. Nah, waktu kita haus, waktu dahaga, kada disuruh sembahyang. Nah, minum dahulu, nah, hanyar sembahyang. Waktu kita marah, kada dituntut sembahyang itu. Nah, bawa batanang dahulu, sudah reda marahnya, nah, hanyar sembahyang. Jadi sembahyangnya haja kada dituntut, apalagi jamaahnya. Jadi termasuk uzur bajamaah, kita lapar, kita haus, kita marah. Waktu kita marah, uzur bajamaah. Nah, batas itu. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa walidina wa azwajana wa auladana wa dzurriyyatina wa qarabatina wa masyayikhana wa jami'al muslimin min ibadikas salihin wa min awliyaikal muttaqin wa min hizbikal muflihin ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.